Allinchamusqas kachunku pichus chimparimunku kay kanalman, imaynalla kashankichis llaqtamasis, runamasis, noqa walejlla kashani. Qapuni yachankichisña kay España suyumantapacha parlarimusaykichis, noqaypata sutiy Maggie. Kunan aparimusaykichis kay takiy runas chila hatun nisqata imarayku huk suscriptor mañarimun kay takiy runasta, suscriptorpa sutin Tania solamente payrayku qhawarisun huk takiy kay takiy runasmanta, hinallatataj ñawiripusaykichis kay tapuykunaspichus kay runa masinchis ruwakunku kay Googlepi, chayta ñawiripusaykichis qankuna yachanaykichispaq astawan kay grupo Chila Hatun nisqamanta. Kunan parlarisaq castilla qallupi. Hola gente, ¿cómo están? Espero que estén bien. También doy la bienvenida a aquellas personas que por primera vez coinciden con este canal. Espero que se queden. Mi nombre es Maggie y les hablo desde España. Hoy les traigo al grupo Chila Hatun a petición de una suscriptora. El nombre de la suscriptora es Tania solamente. Por ella vamos a disfrutar una de sus canciones de estos artistas. Así también se los voy a leer algunas preguntas que se hacen algunos usuarios en Google para conocer un poquito más de quiénes son Chila Hatun. A ver, dice aquí, ¿quién canta Chila Hatun? Vamos a ver. Chila Hatun, nombre que traducido del quechua al español significa de pequeños a grandes. Está formado por Gonzalo Hermosa Camacho, Jonathan Hermosa Adresen, Huáscar Hermosa Castro, Ulises Hermosa Fernández, Luis Medrano Hermosa Braille, Yáñez Enríquez, Mariano Orellana Olivares y Luis Hinojosa Heredia, quienes formaron. Y el que canta sería Jonathan Hermosa, ¿no? ¿Quién es Jonathan Hermosa? Ahí vamos a ver. Jonathan Hermosa es el cantante del grupo musical Chila Hatun, hijo de Elmer Hermosa, vocalista de Los Kjarkas. Se trata de un joven que atraviesa un gran momento artístico y también personal, ya que se ha encontrado el amor y su grupo entre estos los favoritos de la nueva generación del folclore boliviano. Bueno, aquellas personas que quieran saber más de Chila Hatun, hay cantidad de preguntas para aquellas que quieren ir a Google y leer un poquito más. Ahora sí nos vamos a ir al vídeo. El título del vídeo es Chila Hatun Bolivia Ñawpa Warmisita Video Oficial. Ñawpa Warmisita significa en español mi primera mujer, o también podemos decir mi ex novia, mi ex mujer. Dependiendo del contexto a lo que vayamos a ver, van a ustedes usar el término, de los tres términos que les he dado. Eligen uno de ellos. Y como siempre lo que yo entienda, sienta con respecto a la canción, voy a comentar. Y si también ustedes pueden comentar todo lo que sepan de Chila Hatun con respecto a la canción, todo, todo, absolutamente todo. Qankunapi llaqtamasis uyarispa qhawarispa kay takiyta t'ukurispa sumaqta chaskispa apachimuwaychis chayman hina ñawirisaq chayman hina tukuy ñawiraqanku chayman hinataq yachanqanku pichus kay Chila Hatun nisqa. Kunan uyarina qhawayta video. Dice, Ñawpa Warmisita, letra y música Gonzalo Hermosa Camacho Jr., que es el director del grupo Chila Hatun, y dirección Álvaro Misericordia. Ahora sí. Ñawpa warmisita, piti cinturita, te entregué mi corazón. Tú lo abandonaste y lo pisoteaste a mi pobre corazón. Ñawpa warmisita, piti cinturita, te entregué mi corazón. Tú lo abandonaste y lo pisoteaste a mi pobre corazón. Bueno, ¿qué podemos decir de Chila Hatun y también de todo lo que estamos viendo? Sabemos que es un tinku, ritmo tinku, porque ahí están bailando la fraternidad San Simón. ¿Por qué digo San Simón? Porque en la chaqueta de los hombres, en la parte de atrás, dice San Simón. Y como han visto, hay diferentes grupos de fraternidades quienes se han reunido y quienes Ya saben lo que está pasando ahí, ¿no? Normalmente hacen como una demostración que eso es lo que pasa en las grandes fiestas de Bolivia, tanto en La Paz como en Oruro y Cochabamba. No sé si hoy en día siguen haciendo una demostración que antiguamente se hacía en mi pueblo, pues el encuentro, el pelearse entre mujeres, hombres, todos. Ahí se desquitaban todo el odio que tenían unos con otros y también aquellas personas que estaban cortejando a dos hombres a una mujer, pues el que ganaba se quedaba con la mujer y así sucesivamente era la demostración, el encuentro, la rivalidad de dos de los pueblos, se puede decir, donde se encuentran y ahí con la pelea matan sus diferencias. Eso se hace cada año. Después, en todo el año no hay peleas, no hay discusiones, no hay nada, solamente en esa fecha. Y Chilajatun, como ustedes están viendo en este vídeo, están decían muy jovencitos y ahora cuando ven sus últimos vídeos ya son hombres hechos y derechos. Aquí todavía están empezando, ¿no? Son unos jóvenes talentosos, llevan un gran peso encima, que es lo de sus padres, llevar ese peso y poder demostrar que están a su nivel de sus padres es un trabajo continuo que ellos tienen que ir manteniendo, porque es su legado, ¿no?, de ellos. Aparte de eso, pues, ¿qué más puedo decir? Yo no puedo decir más nada. Ustedes están viendo cómo cantan, cómo se expresan, cómo todo eso lo están viendo. No, qankuna qhawarishankichis llaqta masis imaynatachus kay tinkus wayk'anakunku, maqanakunku. Imarayku qankuna yachankichis chaypi iskay yawar ayllus nisunman, imarayku uj San Simón, ujta manaraj yachanichu ima grupuchus, ima fraternidadchus, mana yachanichu, qhawaris chayman hina nisaykichis. Chantapis paykuna tinkusanku imarayku ñawpaq kay hatun hatuchis raymispi maqanakuq kanku llaqtaypi hina maqanakuq kayku, tinkuq kayku, warmis, qharis, tukuy ima chaymanta ichapis iskay qharis uj warmita munakuq chay iskay warmimanta iskay qharis maqanakuspa atipa pichus atipan chaywan qhipakuq warmiqa. Kikillantataq chay machapi nisunman, machapi kay Norte Potosí chaypi kikillantaq raymi hatun maypichus ruwakun tinkunku chaypi maqanakunku kikillantataq. Chay qankuna astawan nuqaman yachankichis. Chantapis niyman kay Chila hatun paykuna waynas karisanku sumaq kunan kay último videosninpi nisunman kay recién wicharichimun chaypi ñapis sumaq paykuna astawan hatuchisña kaypi huch'uyllaraq kanku, jovencitos waynasllaraq kanku. Chayman hina paykuna sumaq waqarichinku instrumentosta takirimunku ancha cosata pacha rimamunku kay takiyta nuqa sunquyman pacha chamuwan, kunan uyarinallapuni. Y me vuelves a buscar, tu cinismo es natural. Búscate otro que este corazón, busca a quien lo quiera. Y me vuelves a buscar, tu cinismo es natural. Búscate otro que este corazón, busca a quien lo quiera. Han visto, ¿no? Porque es ahora ñawpawarmisita, sería mi ex, ¿no? Como les he dicho, porque como han visto, mientras el chico ahí, la otra está ya ligando con otro, ya está, como decir, coqueteando con otro chico. Penita. Veremos qué es lo que va a pasar al final. Noqa nini llaqtamas qankuna qhawarishankichis chaypi lluqallaqa maqanakuy munasun, wayk'anakuy munasun, chaypi uqtaq warmintaq ñapis waq qhariwanña chaypi pasanchar pasaña, chayman hina atipachikun, ancha llaki. Kunan chaymanta hina qhawarisun imapichus tukunqa, kunan qhawarinallapuni. Mamacita, piti cinturita, te entregué mi corazón. Tú lo abandonaste y lo pisoteaste a mi pobre corazón. Ñaupa warmisita, piti cinturita, te entregué mi corazón. Tú lo abandonaste y lo pisoteaste a mi pobre corazón. Y me vuelves a buscar. Tu cinismo es natural. Búscate otro que este corazón busca a quien lo quiera. Y me vuelves a buscar. Tal como dice la canción, ¿no? Y me vuelves a buscar. Después de todo, él está peleando, todo. Ay, mujeres, mujeres, mujeres. ¿Por qué serán así? No todas son, ni todos los hombres son así, pero lamentablemente hay. Toda la canción, lo que han dicho, todo, todo, todo ha pasado en el video. Así que no tengo por qué decir más. Lo que sí es que quiero que aprecien los trajes, cómo es la vestimenta, cada fraternidad es diferente, todo eso está muy bien realizado en el vídeo. La locación no sé dónde será, puede ser en Cochabamba, puede ser en otro lugar de Cochabamba, no lo sé, si alguien sabe comenten, también comenten con respecto a los tinkus, comenten todo lo que ustedes sepan. Ya está más, todos mis paisanos de Bolivia, aquellos donde estén, en todas partes del mundo estamos, pues si les llega este vídeo a comentar. Noqa nini llaqtaman kay imaynatachus takimunku chay kikin kay videopi qhawarinchis, imaynatachus chay warmi wasancharpan waqraj churarin uj sayk'uytawan nin kay imilla chay hina llisay imilla ñapis waqwan kallanqaña ripus nin, chaypi kunan qhipan qhatirin hap'ij imananqacha kunan qhawarina. Cinismo es natural. Búscate otro que este corazón busca a quien lo quiera. Hey, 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 hey. Gente, hemos terminado así de ver el vídeo de Chila Hatun Ñaupa Warmisita, para que ustedes entiendan, mi ex novia, ¿no? Porque han visto, ha terminado con la chica porque le estaba poniendo así, le estaba engañando en su, uf, en la, en sus vistas, como se puede decir. Y un hombre así, cuando se quiere y está viendo con el propio ojo, por muy enamorado que esté, pues tiene que irse tal como se ha ido. No ha hecho nada, ni ha peleado con el otro. Sí estaba peleando con otro, porque esa es la costumbre, la tradición de los tinkus. Y el video, la letra, estaba como decir piel y uña. Bien interpretado, todo muy explícitamente, todo para que ustedes lo entiendan. Y también invito a que comenten a todos mis llaqtamasis, así que estén en otras partes del mundo, si coinciden con este vídeo, a comentar. Y también les invito a que vayan a su canal de Chila Hatun, que voy a dejar el link para que ustedes vayan a suscribirse, a dar like, a comentar, a compartir con todas sus redes sociales. Así vamos a seguir apoyando al folclore boliviano, como estamos apoyando a todos los folclores de toda Sudamérica y en distintos géneros musicales también. Veo que se están animando también mis compatriotas, se puede decir, o no sé de dónde será Michelle de la Cruz, quien ha sugerido a Chila Hatun, porque muy pocos están animando a pedir, pero ya vamos empezando poquito a poco. Y así también invito a todos los países de Sudamérica, vayan pidiendo o sugiriendo sus canciones de sus artistas de sus países. Así vamos a ir conociendo, interactuando y quitando ideas erróneas de nuestras cabezas, ¿no? Noqa nini llaqtaman kay qhawarikunchis, tukurikun chay chika millayta, a ver wasancharpan chay milla qhalincha. Ay, chantapis imaynatachus takimunku, rimamunku kay takiyta, kay Chila Hatun sumaq, kay sillupis aychawanpis kanman hina video takiwan. Imaynatachus takimun kikin videopis rikukamun, Chayman hina noqa nini kay hina k'achituta Noqanchis qhawarikunchis folclorenchis, chayman noqa agradecini imaynatachus mañamun kay Michelle de la Cruz nisqata, ichapis Boliviamanta, ichapis mana. Chayman nini mañarimuni tukuy kay llaqtamasinchis, kay t'akasqa kashan kay pacha enteropi nisunman, tukuy suyuspi, chay kunanmanta ichapis tinkunqanku kay videowan qhalqarimunkuman, chaymanta mañayman paykuna rinankuta kay canal Chila Hatunman, paykuna qomunkuman munani nispa qhalqarikamunkuman, suscribikankuman, chaskit hina apachinkuman tukuy laya redes sociales ninkuman, chayman hina yanapasun kay takikunastapis, chayman hina astawan uyarikusun. Chantapis qankuna may suyusmantachus kankichis, mañamuychis folcloreniykichis, takirunaykichisniyman, chayman hina mañamu noqa apamusaq, chayman hinata qhawarikusun, chayman hinata riqsirisun, chayman hinata astawan umanchis kicharisun riqsinakunapaq tukuy suyus. Kunan kaykamalla waj video kama llaqtamasis allin pachin.